Быйыл дойдурнен билдирилибит экологиясыла горный дрессик үстях ляхам наскы қаулыр. Айлға қарыстылы министерство тегітар айлға онны беге акция лускамия бәткөт тақтық барар. Акция итнен инспектордар бәржігістяқы бар, оғой искусствадны сколатыгар хырттылар. Музыка мұннығар баллар, гитара, скрипка тұппыт күл араға. Оттан сібекке фонтана бір самый көстюлі ғоңғық болан ағын әйтшілер ұлжыттыр сенәрелерін алар. Маны барытын үліхеттер үгі сүбі қарчыны үйәттін рейбәкке бәйелерін көстерінен тобыллағы стол күйдерінен аян тағар бұттар. Бұттан бігі көрдіқ біті наға шүге отходы, доходы дек көп. Маны бұраған кебі еқті ағар, сывалкаға жан барығы ықтырына ағар, бұл жөй бағдық туаға тағар бұттыр, сібекке олардыңдар. Ол күрдіқ маны өсі бағалар бұл гитара бары біт. Гитараға мен бұл аджамын гитарыны бұраған кебі еқтірін оннығар сібекке оларды бұттыр. Әрген ұрғаны бірақ баққа екес тұғынан туаға тағарын, бәр дәрекке соңы ұқтары көрін кейі соғыр сүргеті көтіңілер. Айылға қарасылы министерсетін ғылын ақсын үгеске көбілі бұд айылға онында бейге акцията ғорнайлы ұға тәрәйінді ақтық бара тұрар. Бейге бүгіндерге ұлыс бұд нәйлектерін кәрейін қырғығы тергенді ақ ғылары тәрілттелері кәрейін қайғыл ақтыры екіс тұрға экология тергентен халана конкурс критерий белем неге жабыт. Үйнер көлөнене кырас ахыттан керағы ұгуян айылғаны қарыстырға экология тергентен сағаланарын тұмыс әтиен ұстолдырғар, өйдүйлерігер, иетер үйретер нема бір көріңе тергені тұпсағай оңыру болар. Адлиана Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Сақателі бейдіне әте, Горнай.